Усалданга мөрүн элегер иятылын роттына ген төрөбүт тыл кескелин сайдытын торум нормуннях болла. Маннал усун элегтерин балыктара сакатылын алын класс учуталлара культура үлхеттере кытыннылар. Терехин бастыкан аргар тогус билеонун арыксан сакатылын сайдар тоскулларын этенне аныгы кемсе бұдылыгар төрөбүт тыл семелебет солун тула кен кепсетиде аста. Билеонун үле түмүгүнен резолюциялара ылынынна ол курдук улуус онан элегтер балыктарын тахымыгар тыл себете терилеген нехеленини сакатылла кыгыты журналы сурутуга көгүлүктөрө. Сақа тұла өсі қандық хайдың ұлу сихінен қандық сайындығын, өсі қандық дейінағын тұрыптағын көттің күйіндастығы үрілді бұд. Мені нағандық дейін кәпсетті тағыста, ол күрді қолы бұра білген оға ақпат болуытын қалғатта, оға білген қағы көтті үшуға хайден бөкпұру хүмі көтікті бұд. Оны ол бөкпұру стартула, сақа тұлыны чуталлара, оны бұ қағыт үлігіттері. Ере болбакка бүттүн общественность барата түмүстак бетине туу кара камсаан таксын себебиттен түмүккө келдибит.